imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. O Boże, nasz Ojcze, Stwórco wszelkiego życia, dziś zbieramy się przed Tobą z pokorą i skruchą, aby prosić Cię o dar przebaczenia. Jezu, Synu Boży, któryś nosił na swoich barkach ciężar naszych grzechów, ucz nas modlić się z czystym sercem, gotowym darować tak, jak Ty darowałeś nam. O święty Jezu, któryś przyszedł na świat, abyśmy mieli obfite życie, otocz nas swoją miłością i nauką, abyśmy mogli zrozumieć głębie przebaczenia. Ty, który w mądrości swojej nauczałeś o łasce i miłości bliźniego, prowadź nas ku ścieżkom pojednania i zrozumienia. W Twoim życiu, Jezu, było wiele momentów, gdyś przebaczał grzesznikom, nie oglądając się na ich przeszłość. Nauczyłeś nas, że nawet największe przewinienia mogą zostać zgładzone łaską przebaczenia. Dziś pragniemy odkryć tę łaskę w naszych sercach i być kanałami Twojej miłości i przebaczenia dla innych. Prosimy Cię, Jezu, abyś pomagał nam spojrzeć głęboko w nasze serca i rozpoznać wszelkie uczucia zranienia, gniewu czy zazdrości. Niech Twoje światło oświeci nasze cienie, a Twoja miłość zagoi rany. Daj nam siłę zrozumienia, że przebaczenie nie jest znakiem słabości, lecz potężną mocą uzdrawiającą. Panie Jezu, Ty, który modliłeś się za swoich prześladowców na krzyżu, naucz nas modlić się za tych, którzy nas krzywdzą. Spraw, abyśmy zrozumieli, że przebaczenie nie zwalnia winnego z odpowiedzialności, lecz pozwala nam uwolnić się od ciężaru nienawiści. Daj nam odwagę i pokorę, abyśmy potrafili ofiarować przebaczenie nawet tym, którzy nie proszą o nie. Maryjo, Matko Miłosierdzia, prowadź naszą modlitwę i wspieraj nas w naszym postanowieniu przebaczenia. Pomóż nam być jak Jezus, który pokazał nam drogę miłości i pojednania. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.